Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus, lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub tim 8 lub 4 hlis 2021. Kuv los muab me ntsis xov xwm cuam tshuam rau peb kwv tij Hmoob uas luam txhaum cai tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Raws xov xwm tau tshaj tawm qhia paub, tub ceev xwm nyob rau ntawm huyện Mộc Châu, xeev Xeem Las, sab teb chaws Nyab Laj, kuj yog tau txhom ceev cia txog rau kwv tij Hmoob uas luam yeeb txhaum cai tau nqa tshaj li ntawm 4000 ntsia yeeb nees nyob rau thaj tsam ciam teb puab rau sab teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas ntawd. Lub zog tub ceev xwm kuj yog txhom ceev cia txog rau tus kwv tij Hmoob yeej tseem uas luam yeeb txhaum cai uas yog nqa cov yeeb ntau saud nyob rau thaj tsam ciam teb ntawm Nyab Laj thiab Los Tsuas. Tus kwv tij Hmoob tau raug lawv txhom ceev cia vim uas luam yeeb zaum no npe Nyab Laj kuj yog hu tias Zam A Hawm, npe Hmoob tej zaum yuav hu tias Hawj xeem Yaj, yug xyoo 1986. Yawg kuj yog nyob rau ntawm lub zos uas yog Ko Xoo, xav Doo Xam, huyện Mộc Châu, xeev Xeem Las. Cuam tshuam rau cov hauj lwm yawg uas luam yeeb txhaum cai kuj yog tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia yawg. Ua ntej ntawd xov xwm kuj tau tshaj tawm tub ceev xwm nyob ntawm huyện Mộc Châu yeej yog qhia pom yawg muaj cov hauj lwm cuam tshuam zoo li uas luam yeeb, lawv thiaj li thaiv tsis pub hla rau ciam teb thiab rhawb yawg lub cev yeej yog yawg nqa ntau cov yeeb ntau. Nyob hnub tim 7 lub 4 hlis 2021 no, tub ceev xwm nyob ntawm huyện Mộc Châu kuj yog koom tes nrog rau tub ceev xwm ntawm huyện Vân Hồ yeej yog txhom ceev cia txog rau kwv tij Hmoob uas luam yeeb saud. Ntawd kuj saib yeej yog tsim rawv teeb meem tsis muaj kev ruaj ntseg rau thaj tsam, thiab cov hauj lwm uas luam yeeb txhaum cai ntawm no yeej yog hauj lwm phom sij kawg. Peb kwv tij Hmoob txhua tus txawm tias nyob rau lub teb chaws twg los nyias yuav tau ceev faj saib xyuas nyias tus kheej kom zoo, thiab sawv daws yuav tau txav tso tseg tsis txhob mus ua cov hauj lwm uas yog uas luam yeeb txhaum cai li no. Txawm tias nws yooj yim khwv nyiaj, tiam sis nws yeej yog yuav nyob tsis ruaj ntseg rau koj lub neej mus rau tom ntej. Vim zaum no nom tswv yeej yog tswj ruaj khov kawg rau cov hauj lwm neeg uas luam yeeb txhaum cai, nws yeej yog ib txoj kev khwv noj khwv haus tsis yooj yim rau koj tus kheej. Tag los ntawd kuv tham xov xwm cuam tshuam rau ib tug kwv tij Hmoob uas luam yeeb txhaum cai kuj yog tau raug tub ceev xwm muab txhom ceev cia. Tsuas ntxiv no kuv rov tham xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob nyob ntawm xeev Diam Npias kuj yog uas luam yeeb txhaum cai tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia tib yam nkaus. Ob tug kwv tij Hmoob tau raug tub ceev xwm nyob ntawm xeev Diam Npias txhom ceev cia no, tus thib ib npe Nyab Laj kuj yog hu tias Tsav A Xeev, tus thib ob hu tias Tsav A Zias. Nkawd yeej yog nyob rau ntawm thaj tsam xeev Diam Npias. Nkawd kuj yog nqa raws hauv cev yog yim daim yeeb dawb uas yog nqa ntawm xeev Diam Npias tuaj rau xeev Yên Bái muag, tiam sis tub ceev xwm kuj yog cia li tau txhom ceev cia nkawd lawm. Cov teeb meem no kuj yog tshwm sim nyob sij hawm thaum 3 teev 30 feeb sawv ntxov hnub tim 3 lub 4 hlis 2021, nyob rau ntawm lub zos Nas Laub, xav Ib Oo, huyện Mường La, xeev Điện Biên. Nyob rau caij nyoog ntawd tub ceev xwm rau ntawm thaj tsam huyện Mường La kuj yog txhom soj pom ob tug kwv tij Hmoob no muaj cov hauj lwm uas luam yeeb txhaum cai, lawv thiaj li tau txhom ceev cia. Ob tug txiv neej uas yog tau raug lawv txhom ceev cia no, tus thib ib npe Nyab Laj kuj yog hu tias Tsav A Xeev, yug xyoo 1976. Tus thib ob yog npe Nyab Laj hu tias Tsav Zias Neev, yug xyoo 1977. Nkawd ob leeg puav leej nyob rau ntawm lub bản Xa Zoo, xã Xa Zoo, huyện Điện Biên Đông, xeev Điện Biên. Cov khoom tub ceev xwm sau tau kuj yog muaj yim daim yeeb dawb, ob lub tsheb mus taus, ob lub xov tooj nrog rau ib txhia khoom txawv cuam tshuam. Hla dhau cov hauj lwm rhawb nrhiav, ob tug kwv tij Hmoob saud kuj yog tau qhia paub, nkawd yeej yog xa cov yeeb saud ntawm sab xeev Điện Biên tuaj muag rau thaj tsam xeev Yên Bái, tiam sis kuj yog tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia nkawd lawm. Zaum no cov teeb meem ntawd yeej yog tseem tau lawv rhawb nrhiav kom meej tseeb dua ntxiv mus rau tom ntej. Peb kwv tij Hmoob yuav tau tso tseg txog rau cov hauj lwm uas luam yeeb txhaum cai zoo li no, vim tias nws yeej yog phom sij kawg rau txhua tus sawv daws. Cia siab tias peb kwv tij Hmoob txhua tus yuav tso tseg txog rau lub tswv yim uas luam yeeb txhaum cai li no mus rau tom ntej, vim ntawd yeej yog phom sij rau koj txoj sia. Thiab ntawm no yog tias thaum nom tswv los yog tub ceev xwm txhom tau koj lawm, koj txoj sia yeej nyob rau hauv lawv txhais xib teg lawm xwb, tsis paub tias ciaj thiab tuag yuav zoo li cas rau tom ntej. Xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob uas luam txhaum cai tau raug tub ceev xwm nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no txhom kuv tham me ntsis los tso tseg li xwb. Ua tsaug rau kwv tij phooj ywg los mloog.